Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ni kidavaki tiko na turaga kei na marama ena siga levu edaidai. Na noda gauna eke e San Francisco sa sivi toka na 4 ena 5 na miniti na yakavi ni siga Tusiti. Siga Vukelulu tiko ena noda vanua mai Viti, sa sivi toka qo na 11 ena 5 na miniti. Tawana tiko yani na noda gauna na veisere o ni vakamarautaki tiko kina, e so na itukutuku ni veivoli, e so na itukutuku na noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni draki kei na itukutuku ni qito, ena 12 na kaloko, ya na 5 na kaloko ena gauna eke e San Francisco. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai ena veivale ni bula se o ni davo toka ga i vale, bula vinaka tamai Maraia, e vakarorogo tiko beka mai Kalabu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Kei kemuni na wekada na sa duavata tiko mai ena yakavi nikua, ena yakavi ni siga Tusiti, ena noda gauna e San Francisco. Da vakabula tiko yani ena noda gauna ena tawana tiko e dua na itukutuku. Au nanuma me qai vakatomika ga eso na itukutuku me baleta na wekada sa mai takali ena mua ni macawa sa oti, Tupeni Baba. Au nanuma meu qai lesuva tale mada ga e dua na iwase ni gauna ka vakamacalataki kina na nona vuli mai Niusawa. Me tawana tiko na noda gauna, lolositaki na nona takali na wekada oqo, e yaga vakalevu na noda vanua ena vuravura ni vuli kei na politiki, ena veiliutaki, e vaka tale ga kina na vakatorocaketaki ni noda kila na vosa vakaitaukei kei na noda itovo. Qori na noda iwase ni gauna oqo, na noda vatavata kei au ena siga levu edaidai e Viti, kei na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dua na sere oqo au a nanuma niu a sa vakamacalataka tiko yani, qai via kerea tale tiko mai e dua na kena ivakamacala e dua na turaga, nodratou sere na Vonogaga ni Uluidrokavia, na matasere mai Cakaudrove. Eratou lagata kina na reveni, cagicagi na noda reveni, veitalia me cudru na bete, me ia na vude vakasigalevu ena makete. Oya na noda sere me tarava tiko yani na noda veikidavaki ena siga levu edaidai mai vei iratou na ilawalawa nei Balekoroi. Ia veitalia me cudru na bete me ia na vude vakasigalevu ena makete, era lai kerea na turaga bete me ra sa toso yani. Qo na Siga Tabu, qo na Siga Tabu e caka tiko na vude ena makete. Ia, oya na nodratou na matailawalawa ena mataka edaidai, Ena moli mai Yadua e Batiniwai. Na sere qo eratou a lagata na Toa ni Mataka ni Nasese. Sa qai vakavoui tiko na kena ilagalaga me vaka e vuqa sara na sere eda marautaka tiko ena noda iwase ni gauna qo ena noda vatavata kei au ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na sa duavata mai. Bula vinaka Tau, e vakabula tiko mai qo Rupeni Cama, mai Namuana, mai Kadavu. Sa bula beka. Mai na yatu Masela na Marshall Islands, da vakayadra tiko yani vei Botea na Kadavu. Epeli, Botea na Kadavu, sarasara tiko mai ena yatu Masela ena siga levu edaidai. Ilaitia Tamai Beka. Ia, Ilaitia Tamai Beka, bula, bula vinaka Tau. So good at it. Sa dina. Michael Iviti, bula vinaka Ratu. Vakanuinui vinaka tiko yani ena siga edaidai. San Rafael, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Kei kemuni na wekada na sa duavata tiko mai, dua mada na ivotavota vua na tuirara levu ni tabacakacaka o Navosai. Josese, vinaka vakalevu na vakarorogo toka mai na sere qo ni votai kina vata kei kemuni taucoko na turaga kei na marama ni Cakau ni Tabua. Na italanoa ni taba ni Bua a soli vei na ulumatua mai Verata, a qai kauta sara ki Bua laki tea, sa vakatokayaca kina na vanua. Eratou a lagata taumada na Caucau ni Delai Seatura. Edaidai, eratou na lagata na matasere mai Nasova, tabacakacaka ni ovisa ena noda vanua. Ni vosoti au tu o Bua Raraba. Ni vosoti au tu o Bua Raraba, meu sereta toa mada yaca. Sa ilai au Bua, sa ilai tu e noda Viti raraba. Mo ni vosoti eitou ina weana ni eitou na sega ni serea eli sara. Ei vuqa vei na ulumatua ena nona vatalai tani mai vei tamana. Mo ni sa ila ece sara weana na itubutubu. Au qori mani vatalai tani ina vakayawa. Vakarau me biu tu a ucu ni vanua me sa gole tu a awa ni ulumatua. Soli e ligana e dua e loloma marama a tukuna. A nona iloloma e dua taba ni Bua, vosa ni tatau vei na ulumatua. Na au oqori mo mai lai tea ni rosa tabe bula. Ni ra yaco yani na toma o Bua, sa votu tu o Delai Seatura. Aya e lomana ni vanua oqori sa noqu vanua. A ra lai tea sara taba ni Bua, ra vakayacana sara ina vanua. Sa ia ya oqori lai valevale dina ni vanua o Bua. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Uwi! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Na sere qo eratou a lagata taumada na Vagadrokadroka ni Saqani kei qasenivuli Tevita Daugunu, na sere ni Pakiakia. Sa taladrodro noqu isoso mo ni rogo, e Junika Pole mai Lecu Lo na lequ vinivo, ue, ue, au sa mai leqa no, e Sili Leca Pole mai Lecu Lo. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai, au kidavaka tiko dua na wekada qo, na turaga na Tui Tavuki, Ratu Peceli Nanovo, Ratu Peceli Nanovo, bula vinaka tau, sa bula beka na vunisa. E loloma tu yani qo i Viti, e vaka kina na iloloma mai i San Francisco ena siga levu edaidai. Gauna e Viti, sa sivi toka qo na 11 ena 25 na miniti. E gauna vata ya sa sivi na 4 ena 25 na miniti e San Francisco. Box Peter Tuvusa, Colavina, e vakarorogo tiko mai na wekada qo mai Sydney, mai Australia. Ilikaya Qalo, vakanuinui vinaka tiko mai na siga levu edaidai. Apo Tawake, Colavinariki, na vakanuinui vinaka mai Wollongong, mai New South Wales, mai Australia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, eda voliti vuravura tiko ena siga levu nikua. Di Saitoro, ni sa bula vinaka. E kainaki ni totoka tiko na veiqaravi qo ga i San Rafael mai California. Duatani na noda porokaramu, e? Io, e duatani tiko ga na noda vatavata ena siteseni qo ni Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Eda na vakarorogo tiko kina ena itukutuku eso ena noda vanua, ni vakamarautaki tiko ena sere, ivakalagau ga ni cakacaka kei na veitosoyaki ena mataka edaidai. Toso me. Kua na dure a lagi, sa vale kece na cece. Soqo bula. beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta me ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. E kavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Serelaka mada na noqu dodomo vei kemuni. Niu dau gadreva lotu oqo meu nomuni. Au serelaka mada noqu dodomo vei kemuni. E toso totolo tiko na gauna, sa vo e 24 na miniti me 12 nomuni gauna e Viti. Eke e San Francisco, vo e 23 na miniti me 5 na kaloko ena yakavi. Vinaka vakalevu na vakanuinui vinaka tiko mai Wollongong, mai New South Wales, Australia. Steri Qoro, cula vina, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka tale ga vakalevu na sema tiko mai Lesila Naico. Bula vinaka, bula vinaka. Vakarogo sara tiko mai Seattle ena siga levu edaidai. Vena Savea, vakanuinui vinaka tiko yani, qo e Taveuni, na were kei Viti. O Seremaia Visawaqa. Cola vina, cola vina. Kei kemuni na wekada na duavata tiko mai kei Matt Kameli, vakayadra tale tiko ga mai Maraia, e vakarorogo sara tiko mai ena siga levu edaidai, Maraia Nayacakalou, e vakarorogo sara tiko mai Igiladi. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Vilivo Naulago, bula vinaka mai Dawasamu, Tailevu. Vinaka vakalevu na qaravi itavi, vinaka vakalevu na teitei, vinaka vakalevu na qoli, vinaka vakalevu na siwa, vinaka vakalevu na itavi ni qarava tiko ena siga levu edaidai. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena sere qo mo ni votai tiko kina na wekada. Kevaka e sega na veitaratara mai, sa nomuni tale ga yani na wekada o ni duavata tiko mai ena siga levu edaidai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia na nodratou sa cake qo na ka e daumaka. na timi ni rakavi ka da vakarorogo tiko kina oqo i Varanise, vaka kina e San Diego ena macawa oqo. Era a tekivu yani na cakacaka oqo ena veicaqe. Da rogoca tiko na italanoa ni mataveicaqe mai Rabe. Ia na rakavi e a qai muri mai. A lai tekivu mai na yasayasa vaka-Ra. Kei na sere da rogoca toka ya vei iratou na Drodrolagi kei Nautosolo. Na timi cava beka e kailavaki mai, na timi ni Sabeto, na timi ni Nawaka. Nodra toso cake oqo na kai Daumaka, oqo na Bula Tale kei na Ratu Kovaiyata. Bula vinaka Mataiasi, Mataiasi Tafihi. Malo e, vakarorogo tiko mai Lomaloma kei Sawana, mai Vanuabalavu ena yatu Lau. Nuitaki ni daumaka tu na draki ni soqo, na draki ni cakacaka kei na veitosoyaki. Na bula vinaka tale ga o Mere Blakemore mai San Francisco. Tiko yani qo e San Francisco, M Tuvou, Saturu, cola vina. Cola vina na vakarorogo koto mai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na dou vata tiko mai. E Palo Alto. Palo Alto. O Isoa Serulevu, cola vina. Cola vinaka. Vinaka vakalevu, Botenea Kadavu, Botenea Kadavu na yatu Masela, bula vinaka, sarasara tiko yani ena yatu Masela. Vinaka vakalevu, na dua vata tiko mai, Pita Waqavesi, dou bula vinaka mai na yatu Masela. Ni laki dreu malolo, e rai vaka ena icabecabe ni siga, na raica na kabuyawa ni ucui tabai voce, e vocetaka toka nomu takia. Donumaka na cakau cumu. Ko na raica e kea na vatu ni kabatia. Kolotaka nomu siwa. Na nomuni vatu ni kabatia e tiko ga mai Rotuma ena bucabuca kei na toba mai Matusa, ia sa tiko tale ga qo. O Tuvou Saturu, Tuvou Saturu, vakanuinui vinaka toka yani ena Muavoivoi. Qo na gaunisala takoso, me gole sobu ki Wainunu. Gaunisala takoso mai Dreketi ki Wainunu. Mosese Vasuitaukei, e sa tiko qo ena US 1 mai na valenibula vei vuniwai Talei kei tamai Misi. Vinaka vakalevu. Tamai Misi vata kei Wavi, vinaka vakalevu na sema tiko mai Kubunavanua Maria. O, yadra noqu lewa. Yadra noqu lewa, ke drau qai veitaratara kei Divuki, au sa loloma vakalevu sara tu yani vua. O Risi Cagilaba, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai, da waraka tiko na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku mai na veiyasai vuravura, na itukutuku ni draki kei na qito. Dua na veitinani tiko qo, Kubunavanua Maria, bula vinaka. Au nuitaki ni sa lai vinaka tiko na tiko mai Amerika qo, na nomuni sa gole mai, mai toka i Amerika. Vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu nikua. Nuitaki ni bula vinaka tiko Divuki, qaravi vinaka tiko na vuli kei na itavi mai Bolatagane. E dua na nomuni sere na wekada, kacivaki yani qo na yacamuni, na nodratou sere na Kalekale kei Vuniogolo, qo na matasere ni Damu, Dakuitoga, ka vakarorogo tale tu ga mai na siga levu edaidai, na Kalekale kei Vunitogoloa mai na yasana vakaturaga ko Ra. E lututu ni caucau, liwa tau na qarau, misinari sa na vosa ni tatau vei au, a ira gone dou sa iko meu lako koi au, de mai siva wale noqu vunau. Bale ia, na caucau me au, me au ni bai ni wai levu a ba, e liwavi au na cagi qai momosi na kequ meu ramulili aki meu cegu. Na Kalekale kei Vuniogolo. Sa bula vinaka na itukutuku ena noda vanua. E vakaraitaka na mataveilewai e Suva, na Suva Magistrates Court, ni sa na vakasamataka tiko se me rau sa umani vata ga na veibeitaki e baleta na vunilawa makawa, Aiyaz Sayed-Khaiyum kei Mohammed Saneem, na iliuliu ni veidigidigi ka rau veilewai tiko oqo, se me sa dua vata ga na kedrau kisi, se me rau lewai yadudua. Oqo ena qai vakatulewa kina na Suva Magistrate Court ena dua na gauna mai oqo, me baleta na nodrau veilewai na lewe rua. Ena noa, e a vakaraitaka ena mataveilewai o Yogesh Prasad, na turaga ni lewa, ni sa nanumi me sa umani vata tiko na kisi oqo, me rogoci mada ga kina na itukutuku taumada, na submissions me baleta na kisi ni veilewai oqo, mai vua na loya, na nodrau loya na lewe rua, o Davinesh Sharma. Ka ratou veivosaki tiko kei na iliuliu ni dauveibeitaki vou ni matanitu o Nancy Tikoisuva, se me na vakaiveitaki na veilewai e baleti rau. Rau sa veilewai vata ga, se rau dui veilewai ena kisi rau beitaki kina. Kaya o Nancy Tikoisuva ni sa nanuma tiko me sa dua bau ga na kedrau kisi ruarua me rau veilewai vata yani kina. E kaya o Davinesh Sharma na nodrau loya ni e sega ni vinakata me vaka kina. Ena qai vakatulewa na mataveilewai ena kisi oya. E sa duavata na noda matanitu kei na tabana ni vuka ena kena ministry vata kei na vakatutu sa vakadonuya na itini ni veivuke mai Japani, na nona solia e dua na uma ilavo me vakatorocaketaki kina na iroro ni waqavuka ena noda vanua ena cakacaka ni yadrayadravaki kei na veivueti. Ena solia na tabana oqo mai Japani e 15 na milioni na dola me qaravi kina na cakacaka levu oqo. Oqo e baleta na Airports Fiji Pte Limited, me na vakayagataka na ilavo oqo mai na Japan International Cooperation Agency, se na JICA. E vakaraitaki mai ni sa mau na veivosaki me na tekivu na veiqaravi mai na iroro ni waqavuka mai Namaka e Nadi, ka vaka kina e Luvuluvu e Nausori, mai Savusavu vata kei Matei. Oqo ena vakadaberi kina eso na cakacaka kei na iyaya ni veiqaravi me yadrava ka vaqaqacotaka na maroroi ni lewe ni vanua era veivukayaki ka ra veitosoyaki e maliwa lala ena noda vanua. Sa nanumi tiko me na tekivu na veiqaravi oqo ena gauna totolo duadua me rawa ni vakadeitaka na veiqaravi ena iroro ni waqavuka e vica sa cavuti yani ya, mai Nadi e Nausori e Luvuluvu, mai Savusavu vata kei Matei mai Taveuni. E sega wale ga ni o koya oya, ena solia tale ga na tabana ni veivuke oqo mai Japani na JICA, na waqa ni veivueti. E tolu na waqa ni veivueti eratou na tu vakarau mai Nadi kei na veivanua tale eso e nanumi me na tu vakarau kina na veiqaravi ni veivueti oqo ke mani yaco na leqa. Sa yaco tiko e dua na veivaqaqai ena gauna oqo ena dua na kabani dau kelikeli mai Navua. E rau vakaitavi tiko kina na Ministry ni Yaubula e loma ni qele, vata kei na tabana ni veika bula na Department of Environment, ka nanumi ni sa vaqaqai tiko oqo e dua na kabani e kelikeli tiko ena uciwai mai Raiwaqa mai Navua. De sa rairai voroka tiko na veidinadinati me baleta na nona mai cakacaka e Viti. E vakaraitaka mai na River Tubing Fiji, e dua na itini ni kabani ni saravanua, ni dodonu me vaqaqai mada na kabani a kelikeli tiko oqo mai Raiwaqa, de sa rairai voroka tiko na nona veiyalayalati vata kei na matanitu. Vakadeitaka mai na tikina oqo o Filimoni Vosarogo, na minisita ni qele vata kei na iyaubula e loma ni qele, ni sa yaco tiko na veivaqaqai me vakadeitaki mada ga e sa voroka tiko e dua na lawa se sega. Kevaka e sa vaka kina, ka au vosa rogo, ena qai vakadeitaki e dua na ka me na qaravi ka vaqaqai kina na kabani ni kelikeli qo mai Navua. E sega ni se dua na ka e se vakadeitaki ena gauna qo, e sega ni se rawa ni beitaki ena dua na cala. Ia me yaco mada na veivaqaqai, ena qai macala e muri na veika ena yaco. Ki na veiyasai vuravura, era vakaraitaka mai na wekada era vakamuria tiko na veidigidigi mai Mereke, ka na yaco ena vula o Noveba, ni sa tiko na veitokoni me baleta na mata ni Republican ka qai lauvana ga na daligana ena macawa sa oti, Donald J. Trump, me sa na nodra mata na tabana ni Republicans ena itutu vaka peresitedi ni matanitu o Mereke. Ia se toso tiko oqo na vunau ni veidigidigi, e dua na vunau ni veidigidigi a tiko kina mai Pennsylvania ena macawa sa oti ka lauvana kina. Kalougata ni bula, e lauvana ga na daligana. De sa levu beka na ka e rogoca. Sa vakaraitaka na matanitu o Poladi ni sa nanuma tiko me na vanalaka na gasau vuka mai Rusia kevaka e vuka baleta na maliwa lala ka donuya na matanitu oqo o Poladi. Na ivalu e rau vakayacora tiko oqo o Rusia kei Ukraine, era takosova tiko kina na maliwa lala ni vica na matanitu na gasau kuro vanataki. Ka sa kaya kina o Poladi ke na raica tale e dua ni vanataka mai o Rusia e sa na vana i macawa me kakua ni yaco ki na Ukraine. E levu na iyaragi e vakayagataki tiko ena gauna oqo ka vereverea sara. Ia, e vakaraitaki mai Poladi na ivalu e lako tiko oqo sa na rawa ni vakaleqa na bula ka rawa tale ga ni vakarerevaki sara kevaka ena tomani tiko na nodrau veivana e maliwa lala baleta na veika e dau kacabote ka lutu mai ki vuravura ka donuya na vanua era tiko kina na lewe ni vanua. Ena itukutuku ni qito e baleti keda, sa vakavakarau tiko na timi ni Viti ena qito lewe ya vitu, ka sa vakaraitaki mai ni ratou sa mua donu tiko ena vakavakarau me baleta na nodratou laki qito na lewe 15 na Fiji Water Flying Fijians ena macawa oqo mai San Diego. Sa tiko rawa mai kea na noda timi me rau na sota kei na timi ni New Zealand na All Blacks, ka se qai qaqa oti ga ena valataki vanua mai Okaladi, New Zealand, ena siga Vakarauwai sa oti. Kaya o Mick Byrne, na dauniveivakatavulici ni timi ni Viti, ni a marautaka na qito ka rau a vakayacora kei Georgia ena kaukauwa ni yatu i liu ni timi ni Viti kei na tataqomaki, na kena qaqaco vakavinaka. E sega ni tabaka rawa e dua na sikoa na timi ni Georgia, e rawa kai ga ena va na icaqe i matamata ka vakacurumi kina na kedratou kai e 12. E kaya o Byrne ni nanuma ni dua na qito vinaka e rau na vakayacora kei New Zealand ena macawa oqo mai San Diego mai Mereke. Eratou sa gole ki Davuilevu ena Leleini Memorial School e dua na matailawalawa mai na Ratu Kadavulevu School me laki vakayacori kina na matanigasau. O Lodoni me laki vakayaco matanigasau ki Davuilevu. Oqo ena vuku ni qito a caka ena macawa sa oti. E kainaki ni yaco mai Dawasamu na nodra sa lesu mai na gone ni Davuilevu na Leleini Memorial ni oti na nodrau sota ena Eastern Zone semi-final. Qaqa kina Ratu Kadavulevu. E kainaki ni lauviri na basi eratou vodo tiko yani kina na gonevuli ni Davuilevu na Leleini Memorial. Sa mai saravi ena iyaloyalo na veika e yaco oya, ka rairai mavoa kina e dua na gonevuli. Sa kau yani me laki qaravi vakavuniwai. Na cakacaka ni veisorosorovi oqo e rau na cakava na koronivuli e rua, Ratu Kadavulevu, me lai kere veivosoti ki na Lelean Memorial mai Davuilevu. E kaya o Seko Linisau, na dauveivakatavulici ni timi lewe vitu ni Viti ka tiko oqo mai Parisi, mai Varanise, ena sotasota ni Olympics, ni ratou sa vakatovotovotaka e vuqa na ka ena ivukivuki ni qito me ratou na vakayacora, me ratou rawa ni maroroya tale mai kina e dua na metali koula ena sotasota ena macawa mai muri, na ika-25 ni siga. Toso tiko na vakaukauwa yago ka nanumi tale ga me qaravi kina na veitalanoa, na veivosaki kei na vakavakarau ni qito ena vakayacori tiko oqo. Na veika kece e nanumi ni ratou na sota kaya, e ratou sa vakavakarau tiko kina. Vakauasivi ni o Kolinisau a sa bau rawata tale ga na nona metali koula ena qito oqo na Olympics. Sa lesuva oti mai na ilakolako oqo. A nuitaki ni ratou sa vakavakarau vinaka tiko kina na noda gone ena macawa oqo. Ratou sa liu makawa sara na noda timi ni lewe vitu ki Varanise me laki vakamatautaki iratou toka ena draki mai kea. Oqo ratou sa viavia macawa rua mai Varanise. Ni oti na ikatolu ni macawa na macawa oqo, eratou sa na qai sota kina ena imatai ni wavoki ni sota vakatobu vata kei Uruguay. Na itukutuku ni draki ena noda vanua e vakaraitaki mai ni daumaka toka na kena ituvaki. Sa oti na ivakaro ni cagi, sa liwa koto ga na tokalau cevaceva ena noda baravi, vaka kina e wasawasa. Ena rawa ni tau vagauna na uca ena yakavi nikua. Da raica mada na veivanua eso eda rawa ni donumaka kina. Ia, e draki mamaca toka na noda vanua, ka vakauasivi ena veivanua eso ka dau cavuti wasoma ena ivakaro ni cagi kaukauwa kei na draki voravora e wasawasa. Na veivanua tale eso e daumaka na draki, draki mamaca, rawa ni qai tau vagauna na uca ena yakavi, vakabibi ena veivanua eso volekati Navua, Suva kei Nausori, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, na Lomanicolo kei Tailevu, na Ceva kei Bua, o Cakaudrove, na Yatu Lau kei Lomaiviti, oka kina o Kadavu. E viavia daumaka toka na draki edaidai, kevaka e tau na uca ena qai tau ena yakavi. Qori kemuni na turaga kei na marama na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa balavu na gauna, muria tu mai na gagadre ni yaloqu, na ivakarau kei lomamu mo tinia eke, ki sa qai nanumi au. Au na dau nanuma lesu gauna koya, totoka noda lasa, savasava kei lomamu mo ni gole au, ki sa qai nanumi au. Noqu tadra tu mo na lesu mai ni na icaya. Bula sa tara, gauna sa yawa, sa balavu noqu tu yawa mai. Sa rauti au oqo, ko sa mai dro, sa kena matanifika, sa toso, cava beka noqu cala, sa vo, ni sa qai nanumi au. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sa bini tu ena noda vuravura nikua na veimataqali koronivuli kei na kedra dui vakatagedegede me sotavi kina na veimataqali cakacaka kece ga. Sa vuqa vaka tale ga kina na koroi se na icovi e soli vata kaya me ivakadinadina ni kila ka e vulici mai ena kena koronivuli. Era tiko tale ga eso ena keda maliwa. Sega beka ni tokara na kena kote balavu se na isala vakatateba. Ia era vakoroi ena qoli, na siwa, na cocoka kei na vakilivati, na talitali kei na cakacaka ni liga. Se koroi ga ni selekava na sumaria, na ikutari kei na kurikuria, na isivi kei na mataiva. O ira oqo e nodra tale ga e dua na mataqali vuku kila ka, ka dodonu me ra kauwaitaki. Ni da tiko mai na koro, me da qai rogoca ka misika toka vakamalua na veika era cauraka ena bati ni tanoa. Me da qai ciqoma na ivakamacala yaga kei na veitalanoa e tomi mai bati ni gaunisala se ucu mai duru. Sa daba. Ia ni vakayagataki na kila ka ena inaki yaga, sa na kune kina na marautaki ni vatukana. Ke vakayagataki ena inaki ca, ia sa ka ni rarawa ka vakamadua. Eda raica votu tiko edaidai na revurevu ni veika vivinaka eda rawata me da toso kina ki liu. Ia oqori na vuli kei na kila ka. Eda nuitaki ira na wekada vuli vinaka ena vuqa na gauna, o ira oqo era vakoroi. Me ra bau vukei keda toka ena cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ia eda qai kila e muri ni da rairai vakanuinui beka ena bilo cicila. Na turaga vuku duadua e se bau yabeta na noda vuravura, e kaya ni sa yaga na vuku ena lewa. O yau vakataroga tiko mai ena dua na gauna balavu au sa vakamakubuni edaidai. Se na vanua kei na matanitu cava e vuravura e tiko kina na koronivuli ni yalomatua? Na veimataqali koronivuli kece era sa tu oqo me sotava ka tagava vakavinaka na noda gagadre. Ia e rawa mai vei na koroi ni yalomatua? O yau vakanuinui tiko vei kemuni, e rawa ni o ni qai vukei au kina ena isau ni taro oya. Au nanuma ni ko ira na veikoronivuli ni lotu era a tauyavu e Viti ena yabaki drau sa oti, era a vakaduri sara ga me baleta na inaki oqori, me umani vata kina na vuli kila ka kei na vuli yalomatua, me salavata na vulici ni bula vakayalo kei na lesoni tale eso e vakarautaki ena tabana ni vuli ni matanitu, me rau veiraurau tiko na vakayalo kei na vakayago, me rawa ni vakarautaki kina vakavinaka e dua na cauravou se goneyalewa ni bera ni curuma yani na vuravura levu ena bula kina. Au a wilika na nona ivola e dua na parofesa iTaukei me baleta na iulutaga oqo. Kena iulutaga oqo, na vuku ni vanua, se wisdom of the land, kei na nona sasaga me rawata na vuli torocake. O Tupeni Lebaivalu Baba e dua vei ira na vica na iTaukei kilai ena buturara ni vuli. Ia e a tekivu na nona sasaga me rawata na yalomatua ena koronivuli ni lotu Wesele mai Niusawa, ena yanuyanu o Taveuni ena 1960 vakacaca. E a kauti Tupeni Baba ki Niusawa o tamana. E sa gauna balavu sara. Rau a vodo mai ena dua na drua. Rau vakarewa mai na nodrau koro o Wainiika ena tikina o Tawake, volekata na ucu ni potu ena balawa viriki mai Udupoidi. Rau yaco ki Taveuni, sa laki sobu yani o Tupeni me vuli curu e bure. E sega ni rawarawa na curu e bure me da vulica kina na bula ni yalomatua. Dui savata na nona isulu ka yania. Vulica na bula vakaivakarau, kana vakaca kei na cakacaka kaukauwa, na were, cuki kei na teitei ena todra ni siga kei na tauniuca. Na taubale ki lotu ena William Cross Memorial Church mai Somosomo, qo ena veisiga Tabu, ka taubale lesu tale ki Niusawa. Na nodra dui qaravi ira ga, era se bera beka ni yacova na kalasi ono, era se gone lalai sara, au kila vakavinaka. Na mataqali vuli dredre vaka oya ni a curu tale ga ena curu e bure mai Ratu Kadavulevu e Delainakaikai ena 1961, niu se bera ni yacova na kalasi walu. Na mataqali vuli bula vakaivakarau vaqo ena daumaka me da vulica vakatotolo sara kina na vakarorogo. E sega kina na vakau noda se na yalo kaukauwa. Era vuli veicurumaki mai Niusawa na goneyalewa kei na cauravou dui kaikai, dui vakabauta. Era qai lai sotasota ga yani ena koronivuli. Sa tiko ga na ka e vulici mai koronivuli. Era vulivulica tale ga na qito. E tolu na koronivuli eratou dau sotasota ena qito ena gauna oya. O Bucalevu Provincial School, ka yacana tiko i liu na Provincial School Northern, kei na Wairiki Catholic School, se o Holy Cross College edaidai. Kaya o Tupeni ni ra tiko ena bure vakaviti mai Niusawa, veiliutaki tiko i koronivuli e dua na italatala vavalagi, ka veivuke tiko o Radini Talatala kei ira na qasenivuli ni Idia kei na iTaukei. Era dau cakacaka vakamataka na gonevuli mai na Moniti me yacova na mataka ni Vakarauwai. Era vuli ena veisiga eso mai na Moniti ki na siga Vakaraubuka. Ena 1993, ni sa oti e 30 na yabaki, sa qai lesu tale ki Niusawa o Tupeni Baba. Sa raica na veisau vakaitamera sa yaco ki na ivakatagedegede ni vuli sa yacova na fomu ono. Sa veisau sara na irairai ni koronivuli ni sa tu kina nikua na veivale vivinaka, a sosomitaka na veivale vakaviti ka ra tu kina i liu. E a veiraiyaki voli o Tupeni ka qoroya na veisau ni tuvaki ni koronivuli. Ia e nuitaka ni na sega ni veisau na ivakavuvuli ka na dei toka me ra curuma tale ga na gonevuli mai Niusawa nikua na vuli yalomatua, ka vakadeitaka tiko na nodra bula vakayalo mai na gauna dredre ni tauyavu oya ena 30 na yabaki sa oti. Era dau vaqoroqoroi na gonevuli curu e bure. O ira era tiko mai Niusawa, mai Bucalevu, Ratu Kadavulevu, o Muainase, Adi Cakobau, kei na vuli ni turaga e Matavatucou. E dina ga ni sa tatara tiko mai vakamalua nikua na ivakavuvuli vulagi eso ni gauna oqo. Sa curu sese na dodonu kei na galala ni tamata yadua. E matanitu sa oti e a tovolea me bokoca na vulici ni bula vakayalo ena veikoronivuli torocake, me sa vakaliuci ga na vuli kila ka ni rawa koroi kei na cakacaka. Eda sa raica tiko nikua na kena revurevu. Na gonevuli nikua era sa ceruma ka volitaka na waigaga. Era vukica na ikelekele ni basi e Suva ena dua na gauna me nodra buturara ni veibuturaki ni suka na vuli ena veiyakavi. Sa duatani mai na nodra itovo. Era sa kila e vuqa na ka e dina, ia sa sega na veidokai. Sa cagi o Lakeba Duitakena. Era kaya mai Lau, ni da sa vuli ga eda tasukulu. Na cava na kena ibalebale oya? Eda sa vodoka na waqa ni kila ka, ia sa sokovokotatiki na noda waqa, baleta ni sa vodo vata tale ga kei na yalowai. E rawa beka niu vakacuruma tale mada yani e dua na kena ivakalaqau? O qase levu vakacegu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, o Reverend Tomasi Kanailagi, e yacova wale sara ga na kalasi va mai koronivuli. E muri, e a sa qai sasagataka me rawata na nona koroi ni Masters ena Yale University mai Mereke, ka lesi sara me liutaka na matalotu vaKarisito levu duadua e Viti kei Rotuma. E a vakaleleci koya voli ga na nona takia ni vakabauta kei na yalomatua. E a kaya mai Niusawa o Tupeni Baba ni yalomatua e sega ni vulici mai koronivuli. Me vaka na lesoni eda kila ni vakayagataki raraba ena noda vanua. E vakadreti eke na yalomatua e kadre ena dela ni bula dredre ni sotavi ena veisiga ena yalomatua ena mataqali veivakacokotaki ni bula raraba kei na noda sasaga na lewe ni vanua yadudua. me kakua wale ga ni qaravi na vuli ni kila ka. E bibi meda rawata tale ga na vuku kei na yalomatua. Na bula tale ga mai na koro, kevaka e vakadewataki na kila ka e tu vei ira na matua, e rawa ni kune kina na iyau dredre oqo na yalomatua. Na ibole ni koronivuli mai Niusawa era sega ni dau guilecava na gone era tuberi mai kina. E vaka koto oqo na kena vosa vakaperitania: Nothing without work. Kena vakadewa rawarawa, e sega ni rawa ke sega na cakacaka. Era lewe vuqa era sa qai kila na dina ni bole oya ni ra sa biuta mai na koronivuli. Era sa mai yaga tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura ena nodra rawa ka kei na nodra vuli yalomatua mai Niusawa. E sega wale ga ni vukea na bula taucoko. Ni sa yaco mai Davuilevu o Tupeni Baba, sa qai mai vulica tale kina na bula e taucoko. Na itovo ni veimaliwai, na noda cau ki na bula raraba. E sega ni kauwai e baleti dui ira ga na lewe ni vanua me ra dui takena. E tu na ogaoga ni vanua kei na lotu. Na itovo ni rai oqori e rawata ga e dua ni sa yacova na yalomatua. Na nona lesuvi Niusawa tale o Tupeni Baba, e kaya ni vaka e lesu tale ki na nona vale. Sa oti mai e dua na ilakolako yawa ka balavu. Sa mai talanoataka tale ki Niusawa na nona vakasaqaqara me kila ka rawata na yalomatua. Na icavacava ni nona ilakolako e vakabauta ni sa rawata ena vosota kei na gugumatua, ka sa vakalesuya tale tiko oqo ki Niusawa na kena italanoa me ra kila na iyau levu dredre oqo, na yalomatua. Eda na qai sota tale ena toso ni gauna ka tarava. Ni sa moce. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Senisua Marambe, Senisua Marambe, Senisua Mar. Oh, oh, oh. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. E kavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauicoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E vinaka da vakarorogo tiko vei Seru Serevi, sere makawa. E lagata tiko vei keda na cauravou oqo ni Nakorovou, na siti ni Veitiri. E sa vo toka oqo e 18 na miniti me 1 na kaloko, eda rogo itukutuku tale ena dua. Da vakabula vei Tuvou Saturu. E kerea tiko mai me ratou bau votai tale ga kina o Mosese Vasuitaukei, o Sikeli, o Inoke, o Panapasa Vasuitaukei, mai Yavuna, mai Nadi kei Taiguto, Hana, kei Maikeli, eratou sema tale tiko ga mai vei keda ena bula duavata San Francisco ena siga levu edaidai. Eratou nanumi tale ga me ratou qai votai o Jeli Qoro, Gracie Esther, Go Fiji Go. Sa ratou sa nanuma tiko beka me ratou sa tekivu tuletule buka rawa oqo ena qito lewe vitu kei na 15 ena macawa oqo. Fredi Narabe, mai Malolo Sewa. Vinaka vakalevu na sema toka mai, Ratu Sunia Tabua ni Toga, mai Nanuya, na Nanuya Island Resort, mai na yatu e Sawa. E Sala Nadruku, Koica, cola vina. Cola vina na vakarorogo koto mai kei qo. O Tabua Uca Tix, ni bula vinaka, ni bula vinaka mataqali. Eratou kerekere tale tiko ga mai qo na kalasi 81, ena Nadi District Union, ena vakarairai vakayacori tiko nodratou soqo ena ika-23 ni siga ni Okosita, vakanuinui vinaka, ena siga levu nikua, vei iratou na veiqaravi toka mai qo. Bula vinaka Dimai ko mai Suva, bula vinaka tau, totoka na veiqaravi, totoka tale ga na vakarogo tiko mai, vinaka vakalevu. O Laveti Baleisuva, e vakarorogo toka yani e Wagga Wagga mai New South Wales, Australia, ena siga levu edaidai. E dua na sere ni Lagani Rabukawaqa, kauti keda yani ki na gauna ni rogo itukutuku a tarava. Isa balaga mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Tatadra voli mai, au na talei koya. Meu bau yabeta lai kena sala tu. Niu tu tadua ga, nanumi kemuni. Kau galili tu ga, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916349660. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 945 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Vakarau, laga na kena ikau. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Sa taladrodro noqu isoso mo ni rogo. Na pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Auwe, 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 au sa mai leqa no, sili letu fole mai letu no, sili letu fole mai letu no. Au bau erea me bau sema vata, sotea vini vo. Ko i au dau kili, au dau ana sikiri, mani lusi ina au musili, mani lusi ina au musili. Oti na dulou sa rui veivakaisini. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Sa taladrodro noqu isoso mo ni rogo. Na pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Auwe, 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 au sa mai leqa no, sili letu fole mai letu no, sili letu fole mai letu no. Au bau erea me bau sema vata, sotea vini vo. A noqu me meu sa mai tini, me irumi wale ga ni pakiakia. Tau molemole au felia, au nuitaka ni na sema, sema vata dina. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. tinia, me iumi wale ga ni patriakia. Tau molemole lau felia, au nuitaka ni na sema, sema vata dina. Makare, sere a sa lagati oti na sere qo, vakamacalataka ni ratou a lagata taumada e Viti, ratou lagata na ilawalawa ni qasenivuli Tevita Daugunu na Vagadrokadroka ni Saqani. Ia, era sa lagata tale tiko eso na matasere da marautaka tiko nikua. Da vakavinavinaka tiko kina vei iratou na Makare. Ia, vakavinavinaka tale tu ga vei Tori ka Tinai, bula vinaka kemuni. Vinaka vakalevu na siko tiko mai ena veisigalevu. E sa yakavi siga tiko ni Tusiti mai na yatu Kuka. Bula vinaka, vakabula tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu na sema tiko mai. O ratou na wekada, eratou duavata tiko mai qo. Ena ilawalawa mai na 81 Nadi District Reunion, eratou vakaraitaka tiko mai ni yaco tiko na nodra soqo ena vula o Okosita. Ena vakayacori tiko mai Nadi. Ia, Miva Shane Riley mai New Zealand, bula vinaka, bula vinaka Ruby Kilioni, Western Australia. Sema tiko mai kina na wekada qo, e dua na marama e tiko qo, Lolo Lutumailagi. E gole tale ga ena koronivuli ni gone yalewa mai Adi Cakobau School, Sawani, tiko mai Nadi. Vakanuinui vinaka tiko mai. Dou bula vinaka na wekada ni vakarogo tiko mai na wavatu. Era teitei tiko, era se mai vakacegu tiko na wawa vakasigalevu. Vilikesa Koligaluma. Eratou vakamarautaki tale tiko ga qo mai Kubulau District School, mai Kubulau, mai Bua. O ratou na itaukei ni Ruve Vula. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakabula tiko mai New Zealand, cola vina, Miva Shane Riley, kei ratou na ilawalawa nei Meme, eratou duavata tiko mai ena sigalevu edaidai. Kauti keda tiko na sere qo ki na gauna ni rogo itukutuku ena 1 na kaloko, ko Viti kei vuravura, ni vakacagau tiko na iVakalagau ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Rogo Waitui kei na kena cakaubula, ki vanua na vuaka era vua na noqu Viti. Sa noqu parataisi. Baravi totoka, veinuku vulavula. Nodra igadigadi ena veiveisiga na dau saravanua. Rogovi Viti na yacamu, veiyasai vuravura. Noqu parataisi era dau diva tu mera bau mai butuka. Noqu parataisi era dau diva tu mera bau mai butuka. Ni bula vinaka na itukutuku ena noda vanua. E sa na vakatulewa na mataveilewai e Suva, na Suva Magistrate Court, se rau me rau lewai vata ga e rua rau beitaki tiko oqo. Na vunilawa sa vakacegu, Aiyaz Sayed-Khaiyum, vata kei na iliuliu ni veidigidigi sa mai vakacegu tale ga, Mohammed Saneem. Me dua vata ga na nodrau kisi ni veilewai se me rau lewai yadudua. Ena noa e rau a basika kina ena mataveilewai vei turaga ni lewa Yogesh Prasad, ka nanumi me tauri mada kina na vakasama eso mai na yasana ruarua. O koya na loya e qaravi rau tiko na ilawalawa oqo, Davenesh Sharma, vata kei na dauveibeitaki ni matanitu o Nancy Tikoisuva. Kaya o Tikoisuva ni e dodonu me rau sa lewai vata ga, baleta ni dua tiko ga na kisi e beitaki kina o Aiyaz Sayed-Khaiyum. Ia e kaya o Davenesh Sharma ni dodonu me rau basika ena mataveilewai, me rau lako yadudua yani ena mataveilewai. Me dua tani na siga e rau lewai kina, me kakua ni rau lewai vata ga ena dua na gauna. Ena qai rogoci tale ena ika6 ni siga ni vula o Okosita. E vakaraitaki mai e vanua tani ni sa toso tiko na sasaga ni soqosoqo lelevu e rua mai Merika, na Democrats kei na Republican, me baleta na veidigidigi ena vula o Noveba. Era nanumi tiko ni sa na vakadeitaki kina o Donald J. Trump, ka sa vakadeitaki me mata ni Republicans, ka sa nanumi tiko ni sa na dei tiko ga me mata mai na Democrats na kena isa o Joe Biden, na peresitedi ena gauna oqo. Ia e kainaki tiko ni vinaka me lai laurai mada vakavuniwai, sa vakaveilecayaki tiko mai na nona bula ena so na gauna, me sa digitaki tale mada e dua me sosomitaki koya se sa na vakadeitaki tiko ga. E kainaka o Donald J. Trump ni sa digitaki J.D. Vance me rau na tu vata ena veidigidigi me nona ivukevuke. J.D. Vance me ivukevuke ni peresitedi mai Merika kevaka e digitaki o Trump ki na itutu vakaperesitedi ena vula o Noveba. Na itukutuku ni qito ena macawa oqo, sa na sota kina na noda timi ni Viti, na Fiji Water Flying Fijians, vata kei na timi ni Niusiladi, na All Blacks. E kaya o Mick Byrne ni sa daumaka tiko na vakavakarau ena gauna oqo. E marautaka na nodratou sota kei Georgia ena kaukauwa ni yatu e liu ni timi ni Viti ena scrums vata kei na lineouts, ka vakaraitaka kina ni ratou iratou na via vakadeitaki iratou ena sota ena siga Vakarauwai oqo kei na timi ni Niusiladi. Eratou sa na gole tiko yani na ilawalawa mai Delainakaikai, o ratou na matataka yani na koronivuli mai Ratu Kadavulevu me ratou lai cakava na nodratou matanigasau i Davuilevu, ki na koronivuli na Lelean Memorial School, baleta e dua na veiviri a yaco ena macawa sa oti ni oti na sota mai Dawasamu. Ena sotasota ni qito na Deans ka vakayacori tiko oqo ena veiwasewase ena noda vanua. Dua na basi era vodo tiko mai kina na gone ni Davuilevu, e a qai lauviri ni oti na qito oya. E rairai mavoa kina e dua na gone ka sa laki qaravi vakavuniwai. E kaya na minisita ni vuli ni dodonu me ratou yadrava na qasenivuli me ratou lai veivosakitaka se na wali vakacava na mataqali iveivakamavoataki kei na tiko veicataki ka dodonu me yaco kina na sautu kei na veilomani ena qito e basika na kena veibasai. E vakaraitaki mai Nadi na itukutuku ni draki me baleti keda ena siga levu edaidai ni dau makakoto na ituaukaki ni draki. Sa oti na ivakaro ni cagi kaukauwa, liwa tiko na tokalau cevaceva, rawa ni tau na uca ena yakavi ena veivanua volekati Navua, Suva kei Nausori, e vaka tale ga kina ena yasana o Tailevu, na yasana o Naitasiri, vaka kina mai Namosi, Naceva kei Bua, Cakaudrove, o Kadavu, o kei Lomaiviti, e vaka kina mai na Yatu Lau. E rawa ni tau vagauna na uca ena yakavi edaidai, e daumaka toka na draki, todra vinaka tiko na siga e Viti ena siga nikua. Ka nuitaki ni na dei toka na kena ituvaki ke tau na uca, ena qai tau sara na uca mamada ena yakavi edaidai. Qori na itukutuku ni qito, na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ka dogolei na koro rui domoni. Au sa taleva oti na vanua ko Namoni. Na buka dogolei na koro rui domoni. Meu vosoti niu mai cavu yala, mai cavuti ni yasana, Roqolei ko Macuata. Meu vosoti niu mai cavu. Siga Tabu vavanua, bula reha, bula sia, Siga Tabu vava. Siga Tabu vavanua, bula reha, bula sia. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta me ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ka ni daulu tu sobu na yakavi. Vosa laki wele tiko mai na daru vale. Au mai yacova ni ena wawa. Mai na bati ni uciwai koya. Noda veivosoti, veivosoti. Me tini ki na mate sa na qai oti. Isa na caucau kei na batabata. Au mai vosoti kemuni tiko ga. Vosavosa lasutaki au vakawasoma. Ni sa i noqu dia au na sega ni yaloca. Noda veivosoti, veivosoti. Me tini ki na mate sa na qai oti. Isa na daura vinuku vulavula. Itekiteki tu na seni rasivula. Nomu waiwai na kalo ni vula. Nomu ivi ni vo, daimani na koula. Noda veivosoti, veivosoti. Me tini ki na mate sa na qai oti. Me tini ki na mate sa na qai Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na solevu ni Fiji Day, e siga ni vakananumi ni soli kei Viti ena yabaki qo 2024, eratou na cicivaka tiko na tauvu mai Ono, mai Kadavu, na Ono Foundation USA. Ena siga Vakaraubuka kei na Vakarauwai ena vula ko Okotova, se vo tiko yani qo e tolu vakacaca na vula, na ika11 kei na ika12 ni siga ni vula o Okotova mai Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. E se vo tiko na bolabola, na stalls, ke o ni vinakata e a 700 na dola, sa dua toka na nomu bolabola ena soqo qo. Ni qai veitaratara yani ena email, ena wilika tale ga sa toka qori, na fijidayusa@yahoo.com. fijidayusa@yahoo.com. Me rawa ni vakadeitaki na yacamuni, ni sa lai sauma rawa na nomuni ibolabola baleta na soqo qo. E rawa ni lai dua kina na nomuni stall ena siga ni soqo ena vula o Okotova. Au kaya se vo toka yani qo e tolu na vula, sa vakavakarau yani kina vakavinaka, dua nomu stall, 700 na dola, sa rawa ni da lai soqo yani kina ena sota ni yabaki qo ena vakananumi ni noda tugalala e Viti kei na solevu ena vakayacori tiko ena kena rara ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. Sa tiko yani qori na kena itukutuku, na kena ituvatuva, era so tale beka ga era sa rairai kila tiko me ra na qai tukuna yani na nodra gagadre era vakaraitaka yani ni ra via vaka stall se bolabola me 700 na dola. Ni qai tukutuku yani ena email me rawa ni vakadeitaki na nomuni bolabola ena siga ni soqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sega ni ratou ciqoma, sa i au ga. Sa mai qarava na gone, sa tubu ka levu mai. E cova ni baci rogoca na kaci ni veitalai. Ki na tokalau e loma, veibiu sa rui dede. Ni beta na ibuki ni qamoqu, dede meu gole. dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Siki ni koda ki cevuraki na, ki cevu ki a vuravura. Vuravura ga toso. Ki cevuraki vuravura rasila. Alilia. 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 Vuka voli na vuka. Ia Rosiloa, e vuka e ono, e vuka na vevewa i na bogi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai, na gauna e Viti, sa na vo toka qo e 23 veimama na miniti me 2 na kaloko, gauna tiko ni vakasigalevu vei kemuni na veiqaravi, na cakacaka ena veivalenivolavola ni matanitu se kabani. Ni na rairai vakasigalevu eratou ravitaki tu ena dua na qiqi ni qulaqula ena yasa ni makete mai Suva e dua na ilawalawa. Eratou sega ni via vakaraitaka mai na yacadratou. Eratou ravitaki tu ena qiqi ni qulaqula. E dua beka na ivakasigalevu sa kunei kea, vakanuinui vinaka tiko yani. Apimeleki Drau, cola vina, cola vina Maya, M Tuvou Saturu, dou cola vina, cola vina na vakarorogo koto mai qo. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai, vinaka vakalevu na veiqaravi Jeli Qoro, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Rairai vinaka na nomudou kuila, nomudou droti, na toso Viti, toso. Ia ena siga Vakarauwai beka qo, cola vina Riki, ni bula vinaka na, o, Luke Vakaliwaliwa, bula vinaka na wekaqu, bula vinaka matakali. Ni bula vinaka. Io. Ni bula vinaka, Luke Vakaliwaliwa e vakabula tiko mai, vaka na ivakatawa vakacegu e sevesi. Mataqali bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu edaidai. Sa na rairai yakavi tiko mai sa na qori. Sa na vo toka e 22 na miniti me 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti. Na siga Vukelulu edaidai, ena noda gauna e Viti. Eda vakavinavinaka tiko kina, eda na rogo itukutuku ni vo e 15 na miniti me 2 na kaloko. Ena qai vakacavari tiko yani na noda vatavata qo ena 2 na kaloko na gauna e Viti. Vinaka vakalevu, 7 na kaloko ena gauna e ke, e San Francisco. Ni duavata tiko mai kina. Mataqali Luke, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Da vakanuinui vinaka tale tiko ga vei kemuni dua na ilawalawa qasenivuli eratou sa vakacegu toka qo. Ena qai lai vakatotomani tale yani na cakacaka ni oti na vakasigalevu ena rauta beka na 2 na kaloko na gauna e Viti. Ratou na qai qaravi tu ena qiqi ni qulaqula. E tukuni mai qo sa ratou yadua sara tu ena qulaqula. Au sa sega ni kila e a vica tu na isau ni qulaqula mai Suva ena gauna qo. Ia nuitaki ni toso vinaka tiko na ivakasigalevu kei na kena ivakalaqau ena sigalevu edaidai. Waraka tiko na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura ena vucu ni kete. Ni votai tiko kina ena sigalevu nikua. Ikerekere me qu vakamacala re. Vanua ona oqo me qu cavure. Yavu e vitu me qu tukunia re. Isa kete me qu cavu yaca re. O Balavu e riva e rinoke. E rau na doko e drokadroka re. Kete na mai ni vila yalike. E ati na hoki me muru weleke. Yavu a tacini e ri tu vata ke. Wele na cagi tivitivi racia re. Okuru na momo e ri didike. Ko na ki hila na cala kua ni tege. Levu na niu lequ o mure. Vakaina ni maroroi kia. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ni bula vinaka. Ena noda vanua, e kainaki ni se veivosaki tiko na mataveilewai ena gauna oqo kei ira na dauveiqaravi, me baleta na nona kisi ni veilewai na vunilawa sa vakacegu, Aiyaz Sayed-Khaiyum, vata kei Mohammed Saneem, na iliuliu ni veidigidigi sa vakacegu tale ga, baleta na kisi rau lewai kina me sa rau sa lewai vata ga se rau na kacivi yadudua yani ena nodrau veilewai, me rau dui veilewai ga ena gauna e lokuci kina. Ena siga e nanoa, dabe kina na mataveilewai e Suva, na Suva Magistrates Court, vata kei na kena turaga ni lewa, o Yogesh Prasad, ka nanumi me vakatulewa kina me macala vei rau na loya kei na dauveibeitaki na vanua e dodonu me vakanamata kina na kisi ni veilewai oqo. E vakaraitaka na loya ka matataki rau na lewe rua, o Davina Sharma, ni sega ni dodonu me rau lewai vata. Ia e kaya na dauveibeitaki ni matanitu o Nancy Tikoisuva me rau sa lewai vata ga baleta ni dua ga na kisi e rau lewai ruarua, rau beitaki ruarua tiko kina. Ena qai macala na veivosaki oqo ena dua na gauna e muri. Me rogoci tale na ikaono ni siga ni vula o Okosita. Ki vanua tani, sa digitaka na nona ivukevuke na turaga ka vakavalataka tiko na tikite ni veidigidigi mai Merika ena vula o Noveba, o Donald J. Trump mai na Republican, me sa nona ivukevuke ni peresitedi o JD Vance. Sa digitaki oti na lesilesi oqo me rau sa na tu vata o Trump vata kei Vance ena tikite ni Republican ena veidigidigi ni vula ko Noveba. Na itukutuku ni qito e vakaraitaki mai ni eratou sa vakavakarau vinaka tale tiko ga na noda timi lewe 15 mai Santiago ena qito ena macawa oqo, me ratou na sota kina kei na timi ni Niusiladi, na New Zealand All Blacks. Sa ratou vakavakarau vinaka tiko, e marautaki na timi ni Viti ena nona sota kei Georgia. E sega sara ga ni takosova rawa na timi ni Georgia na laini ni tisikoa ni timi ni Viti. Kaukauwa sara na veitaqomaki, kaukauwa tale ga na iyatu e liu ni timi ni Viti, ka nanumi ni sa vakavakarau vinaka yani kina ena siga Vakarauwai oqo e rau na sota tiko kina kei na timi ni All Blacks. Ia ena rauta toka na veimama ni rua ena noda gauna e Viti, veimama ni rua ena yakavi ni siga Vakarauwai mai na Snapdragon Stadium mai San Diego. Kei na itukutuku ni draki, e vakaraitaki mai ni daumaka toka na draki, malumu sara toka na draki, sa malumu tale ga na tokalau cevaceva. E dina ni na rawa ni tau vagauna na uca ena yakavi nikua e Viti, ka nanumi ni na sega soti ni yavalati keda vakalevu ena cakacaka kei na veitosoyaki ena vua Suva kei Nausori, mai Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, Nacolo kei Tailevu, na Sanoca Kaudrove, na Ceva kei Bua, na Yatu Lau kei Lomaiviti, e Kadavu, e na tau vagauna kina na uca ena yakavi edaidai. Ena kaukauwa toka ga vakarauta na tokalau cevaceva. Ka na sega soti ni veisau vakalevu na ituvaki ni draki vakavo ni na rawa ni qai tau vagauna na uca ena yakavi edaidai. Qori na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ni draki. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Keitou apiapi ala ana gana wai. A nomudou ai teke caqe ai valu sa lai lusiga. Keitou via lagata e dua na sere dina. Sere ni veicaqe, eitou a taba a mai rabe. Eitou a piapiala a Saki dina. Kuini Vikatoria kei Ratu Kadavulevu, rogo ena Vualiku kei Tailevu, ena delana rogo ko Nakaikai, isa Nukuvuto ko Maviriewai. Mai Lodoni dau kailavaki voli, buturara ni rakavi ko dau domoni. Gone ni Nukuvuto ra laveku ila mai, Vitoria qarakarawa e kilai. Na curu e bure drau kilai tani sara, drau vakayadrati ena veiveimataka, vei ra na katalau buno me liu taumada, colati galugalu na ivua ni sasaga. Gone ni veiyasana era vuli mai kina, ra tama kei Viti ena veitabagauna, bula vakatagane sa kedra idivi dina, rau na koronivuli rogo e noda Vitia. Mai Lodoni dau kailavaki voli, buturara ni rakavi ko dau domoni. Gone ni Nukuvuto ra laveku ila mai, Vitoria qarakarawa e kilai. Moce Nukuvuto kei Delana Kaikai, rau gumatua ena lati ni vua, lotu kei na vuli drau kua ni biuta, me nomudrau iyaragi ena veitabagauna. Mai Lodoni dau kailavaki voli, buturara ni rakavi ko dau domoni. Gone ni Nukuvuto ra laveku ila mai, Vitoria qarakarawa e kilai. E sa vo toka e 5 na miniti me 2 na kaloko ena noda gauna e Viti, na noda gauna e San Francisco sa vo e 4 na miniti me 7 na kaloko ena yakavi. A rairai vuqa era sa suka tiko mai qo na cakacaka, da vakanuinui vinaka ena laki vakacegu vakavinaka. E so tale beka na vanua eda toso kina ena bose se na veivosaki. Eda nuitaka tiko ni dua na yakavi vinaka vei keda. Vei kemuni na sa vakarau lai vakasigalevu tale ena veivanua eso, eso sa oti na vakasigalevu, ni sa voleka toka qo na 2 na kaloko. Sa vakanuinui vinaka tiko ena itavi ena qaravi ena yakavi siga nikua, e Suva, ena veivanua volekata na veikoro ni cakacaka, Suva, Nadi, Sigatoka, Lautoka vata kei Labasa, Savusavu. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena siga levu edaidai. Sa na tatau eke, keirau sa na cegu eke mai na yakavi, sa na qai nuitaki ni da na qai sota tale ena sala ni kakaburaki oqo, na Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Oya, ena 11 na kaloko na gauna e Viti ena siga ni mataka, vata kei na 4 na kaloko ena gauna mai San Francisco. Ni sa moce. Au via tukuna, soko e wai, taubale e vanua, tu tale ga kena waqavuka, meu vuka sara, meu tau ki Levuka. Oi au e, meda tou dui dre, isa le, moni toki mai ke. E tei macala na kena dredre, rui rawarawa na toki mai ke. Ira gone ni bula ni yadra. Mo ni toki mai ke. Eteri macala na kena dredre. Rui rawarawa na toki mai ke. Ratu kokoroti ni yalo katakata. E loma na moli me rua na tabana. Ke sa yaco na inaki ni lomana me vuka sara me laki veivala. Oi au e, meda tovuine. Isa lei, mo ni toki mai ke. Eteri macala na kena dredre. Rui rawarawa na toki mai ke. Oi au e, meda tovuine. Isa lei, mo ni toki mai ke. Eteri macala na kena dredre. Rui rawarawa na toki mai ke. Oi au e, meda tovuine. Isa lei, mo ni toki mai ke. Eteri macala na kena dredre. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.